Kotangku enda megiken nin Tuhan. Live. Sekarang kita udah live ya. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu sura dukur. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu mula dukur. Kataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Geluh si enggo iaturkenNdu, Kam me penggurunku. Susah tah senang i bas geluhku, je turah geluhku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, teguh min aku, gelah malem ateku. Bere man bangku kepentarenNdu, dalani geluhku. Ajari aku bas perbebenku, Kam kap tundalenku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, perbebenku, Kam kap tun dalenku. Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu teguh min aku, gelah malem ate. Tes. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina i bas rumahta, i bas inganta masing-masing. Erkiteken situasi ras kondisi, maka momo la iogeken kami banci sinen i bas soft copy si enggo ikirimken arah WA atau media si enggo ikirimken runggun man banta. Mari kita bengket ku bas kebaktin. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen aru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadep man Dibata, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben geluhta. Alu mehamat, i ja pe kita ringan, i bas inganta, perpulungen idilo kami tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 205 ayat 1 ras 2. Gelah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina bana. Alu kehamaten bungkuhlah man bana, kula tendi pe kerina. Aloken katana ras pasu-pasuna, usekenna banta. Kebaktin Minggu Rogate enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Yesus Kristus si ngajari kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintundu, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendenkenndu. siendeken ende-endenta nomor 365, 1 ras 2. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki totoku man bandu, kukataken bujur ermengkah ukurku, i bas ngaloken perkuah atendu. O tangkas peratenndu bas geluhku, bujur o Bapa enggo malem ateku. Kupuji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Riahna ukurku ibahanndu, Tuhan, bas ngaloken keleng atendu, Tuhan. O tangkas peratenndu bas geluhku, bujur o Bapa enggo malem ateku. Kundul kam. Mari dage sibegiken berita kerna kiniulin Dibata, kekelengen Dibata man manusia, enda kari silaksanaken secara responsoria. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken kegeluhen, keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen itegu-teguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, Kam kap ingan kucicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkite-kiteken kiniulinNa, arah ende-enden 371 ayat 1 ras 2. Aku reh cicio, Tuhan, e me bas toto dalanku mindo. I bas geluhku katandu min tersuang, gelah kinitekenku payo. Jengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, dalanku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Reh pe mara derpa aku, o Tuhan, bahanku pagu dingen megegeh, i bas ngaloken penampatndu kuatan, ukur si monce pedas ngeseh. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. dore, dalem ku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton, e me inganta nuriken isi pusuhta ras mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. Turikenlah kearun ateta bage pe sura-suranta ku adep-adepen Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton, e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi Dibata. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Toto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta nomor 476. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken Tuhan. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna mpepaguhi pengarapenta i bas Tuhan. Dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kam man Dibata, sebab Ia ndeher ras kam. Itimena kam katawari pe, janah italangina pinggelna guna megiken pemindonndu. Keleng atena man bandu, icidahken Dibata keleng atena dingen perpadanenna man bandu rasa lalap. Jesaya 44 ayat 22. Meriah kal ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah kita rende nomor 270, 1 ras 3. Ermengkara sertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senangta susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bula dukur. Erlaken bujur alu bulat ukur. Perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata si buat i bas Lukas pasal 18 ayat 1 seh 8. Pengogen Kata Dibata, Lukas 18 ayat 1 seh 8, iogeken kami bagenda Kata Tuhan. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkaraku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Ma kin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi dapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Enda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur isehken kami man baNdu i bas kesempaten enda, erkiteken iberekenNdu denga man kami waktu guna menikmati wari si badia, e me minggu si peteluken bulan si pelimaken 2020. O Bapa, aminna gia kami lenga banci pulung bagi biasa i rumah pertoton enda, tapi tek kami, la engkurangi keleng ateNdu man kami, bage pe la engkurangi gegeh kiniteken ras pengarapen kami nandangi Kam. O Bapa, seh paksana kemahenNdu nehken kataNdu nandangi perpulungenNdu kerina. E maka Kam dagena si mereken pemeteh, gegeh, kengasupen man kemahenNdu, gelah isehkenna bagi si ngena ateNdu. Bage pe perpulungenNdu, i ja pe ia paksa genduari si megiken kata enda, Kam si pepankenca. Gelah arah kata si ituriken ras si begiken kami sendah, tuhu-tuhu mabai kami ku bas kiniteken si paguh, ngalaken erbage-bage kiniseran ras perbeben. Alemi salah kami, ngerana Kam enggo sikap kemahenNdu nurikenca, ras bage pe perpulungenNdu enggo sikap megiken kataNdu. Erkiteken Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu si peteluken bulan si pelimaken enda, bagi enggo itentuken gerejanta ibuat i bas padan si ndekah, e me 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Bahasa Indonesia 1 Tawarikh 16 1 Tawarikh 17 ayat 16 hingga ayat 27. Iogeken kami bagenda nina kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai dage banci kukataken man baNdu? ItandaiNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. PeraturenNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kiniulinku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras kalak Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita. I belang-belang doni enda, ipulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari. Jenari pelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanenNdu si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasNdu kerina man bangku, suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama lebe tentuna kita sebagai kalak si erkiniteken, tentuna lit penungkunen megati man banta, ninta, "Kenapa sih corona belum berhenti? Kenapa sih kita ini masih tetap beribadah di rumah? Dan kenapa sih kita belum bisa keluar? Ras kenapa, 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 kenapa?" Tentuna enda senina ras turang labo ngenca penungkunen man banta, tapi pe penungkunen 220 lebih doni enda si ikut ngenanami, ngerasaken, e me virus corona. Si seh asa genduari belum juga bisa diakhiri, ras bage pe belum bisa ditemukan vaksin guna banci ngelawan virus corona. Tapi senina ras turang si nikelengi Tuhan, tentunya kita tidak akan dapat jawaban, labo sidat jawaben si banci memuaskan kita. Bage pe si banci erbahanca kita merasa senang dan sukacita. Tapi di balik daripada persoalan enda, di balik daripada peristiwa enda, maka kepeken enda mabai kita ku bas tingkat kedewasaan kiniteken. Gelah alu bage sigejapken Dibata tidak pernah meninggalkan kita. Dibata la pernah nadingken kita. Ras Dibata la pernah membiarkan kita hidup dalam penderitaan terus-menerus. Nah, senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas wari enda teksta ndai e me kap kitab Kronika ntah pe Tawarikh. Tentuna teks enda ntah pe pasal 17 e me merupaken pertoton Daud. Enda kuakap ndai si jadi khotbahta i bas wari si sendah. E me kap banna judul Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, memang pada waktu Daud ngataken bujur man Dibata enda, enggo melala kal perbahanen-perbahanen Dibata si luar biasa man Daud. Terutama lebe, ia enggo banci tading i bas istanana yang dibangun rumah kayu, kayu aras dari Libanon. Jadi ia enggo tading i bas rumah si galang, rumah si mejile, e me istana yang dia bangun. Enda lebe si pemena, senina ras turang. Bage pe si peduaken, maka enggo ka lit janji Dibata nandangi Daud, maka nina, "Keluargandu terus diberkati, keluargandu akan terus menjadi pemimpin, keluargandu terus menjadi raja. Bahkan keluargandu si mbangun rumah pertoton." Nah, jadi enda dua hal enda erbahanca Daud enda pun bertanya kepada dirinya, "Siapakah aku ini? Maka bage kal perbahanen Dibata si luar biasana man bangku." Nah, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan. Tapi apakah kira-kira Daud seh ku bas posisi si paksana ia ertoto enda, ntah pe posisi yang luar biasa yang dia rasakan? Apakah la lit kira-kira si ihadapina persoalan-persoalan yang pelik, persoalan-persoalan yang mengerikan, persoalan-persoalan yang menakutkan? Kuakap la sitik. La sitik persoalan si ihadapina. Sada lebe, senina ras turang. Igejapkenna maka ia adalah seorang gembala yang dipilih oleh Tuhan menggantikan Saul jadi raja. Nah, enda pe kuakap salah sada bukan kebetulan, tapi itu adalah merupakan kehendak Tuhan. Tapi e la gampang. Guna menjadi raja seorang gembala ini tidak gampang. Tidak gampang. Tapi e pe salah sada pergumulan secara manusia. Tapi erkiteken dia tahu bahwa dia itu adalah pilihan Tuhan, maka enda kerina ibabana dalam hidupnya dengan bersyukur kepada Tuhan. Bage pe senina ras turang, persoalan si mberat ka pe iperhadapken man Daud e me kap, kuga ia menghadapi Goliat, panglima perang Pilistin. Ini bukan gampang mengalahkan Goliat. Saul pe, tenterana pe melala jadi korban. Tapi Daud mampu menumbangkan Goliat, merubuhkan Goliat, mengalahkan Palestina erkite-kiteken kuasa Tuhan. Bage pe la terjeng-jengen ca persoalan si ihadapina. I ja Saul sebagai raja, seorang mertua juga yang memusuhi Daud. Bahwa nina Saul, "Hidup atau mati, bawa Daud ke istana." Bahkan la tenterana isuruhna, Saul sendiri yang turun tangan mengejar-ngejar Daud. Enda pe la persoalan si kecil. Tapi senina ras turang, enda pe banci ihadapi Daud erpalasken kuasa Tuhan, erpalasken keleng ate Tuhan. Tentuna e me kap erkiteken syukur dan syukur, berpengharapan dan pengharapan nandangi Dibata. E maka tetap Allah berpihak kepada Daud. Nah, jadi senina ras turang si ikelengi Tuhan, e maka kenca enggo Daud ndatken istana, ndatken rumah inganna tading si mejile e, tapi ada pertanyaan man Daud. Engkai senina ras turang erkiteken peti perpadanen enda tetap denga i bas kemah. Tetap denga i bas kemah. Janah lit rencana Daud maka peti perpadanen enda banci min itempatken, iposisiken ia i bas ingan si mejile. Nah, enda kuakap senina ras turang, dia merasa berhutang, sebab peti perpadanen enda adalah lambang kehadiran Tuhan. Lambang kehadiran Tuhan. Sieteh sendiri, waktu bangsa Israel menyeberang Sungai Yordan, e maka ipesan peti perpadanen oleh para imam-imam, bage dedehna Lau Jordan, mis kerah Sungai Jordan. Lambang kehadiran Tuhan, lambang kekuatan. Tapi peti perpadanen enda langa itempatken i bas ingan si mejile. Enda pe sada pergumulan. Maka dia memang berkehendak untuk membangun Bait Allah. Alu bage peti perpadanen e banci ibaba ku Bait Allah. Tapi rencananya mulia. Rencananya didengarkan oleh Tuhan. Rencananya diketahui oleh Tuhan bahwa Daud berkehendak berbuat lebih lagi, terutama untuk menempatkan peti perpadanen enda i bas posisi si mejile di tempat Bait Allah, i Rumah Pertoton. Tapi nina Dibata, "La kam bangunsa Rumah Pertoton e, anakndu pagi, e me anakndu si nggantiken kam. Ia pagi, kesusurenndu, e pagi nggantiken." Nah, jadi senina ras turang, erbage-bage kiniseran bagi katangku ndai, tapi diberikan jawaban oleh Tuhan nandangi Daud, e me kap sada keriahen, sada sukacita. E me, kepeken la ngenca Daud diberikan kehebatan oleh Tuhan. La ngenca Daud ibereken si luar biasa oleh Tuhan, tapi justru kesusurenna pe akan diberikan yang luar biasa. Nah, jadi enda kuakap senina ras turang, syukur Daud sebagai raja, syukurnya sebagai raja man Tuhan. E maka i bas kesempatan enda ndai, erkiteken perbahanen Dibata si lebih, si luar biasa enda nandangi keluargana, bage pe nandangi dirina, e maka wajar ia akapna ertoto man Tuhan. Ia ertoto. Jadi senina ras turang si ikelengi Tuhan, engkai maka Daud ertoto? Sementara perbuatan Allah sudah luar biasa. Sementara janji Allah sudah luar biasa. Dilihat oleh mata dunia, dilihat oleh matanya sendiri, kemenangan demi kemenangan menjadi milik tentara Daud. Istana begitu megah. Israel ditakuti, disegani oleh semua orang. Jadi kenapa dia harus berdoa lagi? Sementara janji Dibata enggo luar biasa, kesusurenndu akan terus menjadi pemimpin yang akan membangun Bait Allah. Nah, jadi enda ia senina ras turang, Daud merasakan bahwa berdoa itu adalah merupakan penyerahan dirinya kepada Tuhan. Mengungkapken kai si enggo iban Dibata man bana, bage pe kai si iban Dibata nandangi iban Dibata man bana. Jadi ertinya bahwa dalam doanya ini luar biasa di sini Daud mengungkapkan kai si enggo iban Dibata man bana selaku raja, kai si enggo iban Dibata man bangsana, ras kai ka si iban Dibata pagi nandangi generasina. Nah, jadi enda kuakap senina ras turang. Jadi kepeken aminna gia enggo melala kiniseran inanami Daud, dia bisa melangkah, dia bisa menaklukkan, dia bisa mengalahkan. Tapi la kepeken terjeng je saja. Tapi Daud terus berdoa dan berdoa. terus mengungkapkan isi hatinya terhadap yang sudah terjadi maupun yang akan terjadi maupun yang akan belum terjadi. Jadi lit telu hal si nipertoton Daud. Si pertama lebe, e me kap, dia mengungkapkan kepada Tuhan apa yang sudah terjadi, yang dilakukan oleh Allah terhadap bangsanya, terhadap dirina. Bage pe, kai ka si bakal terjadi nandangi Daud ras bage pe bangsana, ras bage pe keluargana, ras bage pe kai akan terjadi kemudian. Nah, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Man banta pe i bas wari enda, kuakap i bas kita ngalaken perbeben si bagenda beratna. Corona masih bercokol di tengah-tengah bangsa kita. Di balik daripada corona pe, ekonomi pe semakin memburuk. Di balik daripada ekonomi pun semakin memburuk, kita pun tidak boleh keluar. La banci ndarat. Bage pe kita la banci mulih. Ini menyedihkan secara manusia. Piga-piga kalak nelpon aku nina bagenda, "Pandita, mohon dukungan doa. Idilo Dibata mami kuta la banci mulih. Idilo Dibata bapangku kuta, Pendeta, la banci mulih." Ini kan menyedihkan. Ini kan persoalan. La banci mulih. Sementara, hormatilah ayah dan ibumu. Tapi kuga ninta i bas kelawesen e pe, la banci kita hadir je. Sakit orang tuangku mekelek kuta, Pandita, la banci mulih. Ini persoalan. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, persoalan demi persoalan enda pe nai ihadapi oleh Daud. Inanami Daud, tapi ia tetap setia kepada Tuhan. Ia tetap meminta kepada Tuhan kekuatan. Memang adi sinini bas Mazmur 63, nina Daud, "Keleng atendu ergana sangken kesah, e maka kupuji ateku Kam. Metedeh ateku nandangi Kam, Tuhan, desken taneh tenggiring si kerah nandangi udan. Bage pe metedeh ateku rumahNdu, Tuhan. Kugejapken maka keleng ateNdu e desken kabeng si megegeh. SayapMu itu melindungi aku." Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, e maka kuakap kita pe bage i bas situasi enda. Maka isidah maka si pertama lebe, janganlah jemu-jemu kita berdoa. Enda me nina ituriken i bas Lukas pasal 18 ndai. Iban Tuhan Yesus sada perumpaman, sekalak tua-tua si enggo mbalu, lalap idahina hakim ndai, gelah min persoalan e iselesaiken, berarti dia meminta. E maka nina hakim, "Kudungilah persoalenna. Sabap adi la kari kudungi, rokina kari aku." Persoalan diselesaikan. Jadi kuakap e me merupakan Yesus Kristus. Bukan berarti di balik daripada corona, Kristus tidak mendengarkan doa-doa kita. Labo berarti di balik daripada ekonomi yang sulit, Kristus tidak menolong kita. Labo berarti corona erbahanca kita tidak bisa keluar, anak-anakta la banci ndarat. Bukan berarti Kristus tidak menolong dan menyertai kita. Labo erkite-kiteken corona, la banci kita mulih aminna gia keluarganta lawes nadingken doni enda. Tapi di balik e pe, lit keleng ate Tuhan. E maka mari sinin, kai nina Daud arah pertotonna? Si pertama lebe senina ras turang, lawes Daud ku kemah perjumpan, kundul ia i je ertoto ia nina. Jadi lawes ia ku kemah perjumpan. Kuakap enda pe ngingetken kita bahwa rumah kita itu adalah merupakan kemah bagi kita sebagai orang percaya. Aminna gia kita la banci ku gereja, tapi di rumah kita, kita sujud di hadapan Tuhan. Dibata hadir i je. E maka nina, lawes ia, ertoto ia i je. Ertoto ia i je. E maka iturikenna kerina, nina, "Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenndu man bangku, o Tuhan." Berarti kebaikan Tuhan itu yang sudah dia rasakan, tapi justru Tuhan akan menambahkan lagi. E maka la lit ise pe bagi Kam e, Tuhan, nina. La lit ise pe bagi Kam e. La lit ise pe bagi bangsandu enda, pilihenndu enda. La kap kai pe ban kami, nini-nini kami. Laut pe terbelah. Makan kami tanpa bekerja. Dingin bandu tanpa kami memake pendingin. Bage pe, la bandu kami kepanasen erkiteken lit tiang awan. Bage pe, bandu kami bengket ku bas negeri si padankenndu e tanpa perjuangen. Enda iturikenna kerina, kuakap enda pe man banta senina ras turang. Kita pe ertoto bage. Mari kita coba dalam situasi si bagenda beratna enda, coba kita berdoa. Sebab bagenda senina ras turang. Adi ertoto kam, ingetndu rusur si berat-berat, e nandangi ngandung nge kam kari. Tangis kam. Adi ingetndu si berat-berat kam lalap bas ertoto. E maka Daud lanai ingetna si berat-berat. Ingetna kerina perbahanen Dibata si mbelin, perbuatan Allah yang ajaib, e kerina ingetna. I bas ia ertoto nuriken man Dibata, kuga belinna perbahanen Dibata e man bangku, perbahanenndu man kami, e kerina turikenna arah pertotonna. Senina ras turang, kuakap enda pe salah sada menghibur kita, menguatkan kita. Coba adi ertoto kita misalna, "O Tuhan, kuga belinna perbahanenNdu seh ngayak wari enda, aku sebagai ndehara banci denga jumpa ras perbulangenku. O Tuhan, banci denga kap aku jumpa ras anakku. O Tuhan, banci denga kap aku man." Aminna gia mungkin lit kita memang harus menerima pertolongan daripada diakoni. Lit denga kap temanku si erkeleng ate man bangku, Tuhan. E maka ajari aku gelah aku pe pagi ngasup ka erban keleng ate bagi si ibahan kalak man bangku. Nah, kuakap adi bage, ma meriah siakap katawari pe. Enda la bage, megati kita ertoto, si gulut-gulut lalap si inget. Si gulut-gulut lalap si inget. Daud lanai ingetna si gulut, tapi ingetna perbahan Dibata si luar biasa. BangsaNdu nai pedaratNdu i Mesir nari, bas taneh perbudaken, Tuhan. Aku pe iangkatNdu jadi raja, berekenNdu keberhasilen, berekenNdu kehebaten, bage pe keluargangku iberekenNdu ka pagi kehebaten, alangkah luar biasanya Kam, Tuhan. Jadi, e ia senina ras turang. Jadi alu bage dage i bas wari enda, maka nina nde Daud, "La lit Dibata bagi Kam." Berarti sigejapken si e. Ndak ada Allah seperti Allah kita. Aminna gia lit persoalenta genduari, tidak ada Allah seperti Allah kita yang menolong kita. E maka ningku rusur bagenda, e kap kekuatan Tuhan yang kita rasakan sebagai warga gereja. Bahwa lit kita jemaat enda si man sampaten, si sampati. Nah, itu kan perbuatan Allah yang ajaib. Lang bicara akapndu bagi kuan-kuan Karo nai, gundera salah gundera, buluh belin kubenturi, kutera kalak ah kutera, beltekku si mbelin enda kubesuri. Tapi lanai bage, e kap keleng ate Dibata. Sigejapken, perasaanndu igejapken, temanta si ngasup nampati, diakonia si ngasup nampati, gejapkenna si e. Jadi elah totoken. Totoken perbahanen Dibata si mejin, perbahanen Dibata si mbelin e, sitotoken. Radu ras kita ertoto, gelah min pemerintahta, bage pe rakyat Indonesia enda tertib ras patuh. Kita kuakap sidah lit berita Facebook, ntah pe foto, ntah pe gambar video i Taneh Karo nari. 13 tagi. Enggo empat kali bereken masker man kalak si ku tigah ndai nina. Tapi lalap la pakena masker e. Enggo erhalo-halo kapndu polisi, erhalo-halo camat, erhalo-halo Satpol PP. Pake masker nake, pake masker. Tiap wari meriah. Jadi kadang kita kan melawan aturan pemerintah. Enggo me enda sidah piga-piga teman-temanta enda yang merasa hebat. "Mari kita pulung," nina. Pulung ia. Mulih pulung ndai enggo kena. Jadi e gelarna melawan. Kita tidak melawan, aminna gia memang situasinta bagenda. Kita harus patuh. E kuakap si nomor sada. Sitotoken pemerintah, sitotoken warga negaranta, sitotoken kesehatan, gelah banci min pemerintah pe cepat bertindak, Departemen Kesehatan pe cepat menangani dengan merelakan dirinya untuk mengorbankan pikiran waktuna. Bage pe rakyat Indonesia enda, patuh kita kerina, tertib kita kerina. Adi nina pemerintah, cuci tan, nina pemerintah, pake masker, nina pemerintah, ban jarak, ola kam kerumun-kerumun. Adi ku bage nina, enda lit ka deh badanndu, banci nge kami pasu-pasu, naka. Nah, banci, engkai maka la banci. Tapi apakah kira-kira permohonannya itu bisa menjamin tidak akan kumpul orang? Enggo kai ertina dua kalak, telu kalak cakap je pasu-pasu. Nah, jadi enda kuakap senina ras turang. E maka nina nde Daud, "La lit Dibata si bagi Kam e. E Dibatanta." E maka dungna kai? Nande ndai pe si tetap reh ndahi hakim, maka ia diberikan kemenangan, kalah imbangna ndai. E maka nina nde Tuhan Yesus i bas invokasionta, Matius 6 ayat 6 ndai, "Adi ertoto kam, bengketlah kam ku bas kamarndu, e maka rok kamarndu e, ertoto kam, gelah alu bage dage Dibata megiken kai pertotonndu e." Rok pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idahndu e, tapi Dibata ngidah perbahanenndu. Jadi, kepeken Dibata meteh perbahanenta ras ngidah perbahanenta. E maka mari dage senina ras turang, erpalasken temanta i bas minggu enda, e me maka nina, ertoto. Temanta i bas minggu enda katakenna enda nina, "Ertotolah, ngataken bujur man Dibata." Jadi berdoa sembari kita bersyukur. Jadi ertoto, ola kita bersedih-sedih, tapi bersyukur kita kepada Tuhan. Mari kita berdoa sambil bersukacita dengan naikkan pujian bagi Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan akan menolong kita. Tuhan menguatkan gerejanya. Tuhan membantu kita. Dan Tuhan juga akan menyelesaikan persoalan corona i tengah-tengah bangsanta ras doni enda. Mejuah-juah man banta, salam sehat, Dibata tetap si nemani kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami pasu-pasu. Gelah kataNdu enda banci ngingetken kami kerina anak-anakNdu, gelah kami pe tetap setia i bas pertoton, dingen ertoto kami, ngataken bujur kami man baNdu. Erkiteken perbahanenNdu si mbelin man kami, anak-anakNdu. Erkiteken Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. E maka mari radu ras kita ka tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari kin enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jena reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Senina ras turang, gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka tupung kita persiapken persembahen pengataken bujurta, iogeken kami Kata Dibata, Masmur 125 ayat 1 seh 2, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, nteguh, la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 272. Ise kin ngenehen kami man bandu arah persembahen kami enda? Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Bengket kita ku bas pertoton sapaat ras bage pe pertoton persembahen. Kesempaten si pemena ibereken kami man banta secara pribadi lepas pribadi. Mari radu ras kita ertoto kerna dahin-dahin gerejanta, kerna situasi bangsanta, kerna pribadinta lepas pribadinta. Mari sibenaken. Bapa si ni Surga, enggo kap ibegindu pingko-pingko perpulungenndu pribadi lepas pribadi, janah kai si niarapkenna banci kap Kam nehkenca, sabap i bas Kam kai pe la lit si metahat. E maka berekenndu bagi ngasup kami ngalokenca. Toto kami, Bapa, kerna persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasundu, gelah reh belangna kinirajanndu. Tambahi rejeki kami, mejuah-juah kami, sangap kami kerina, gelah banci pe kami nehken persembahen kami. E maka ertoto kami pe i bas kesempaten enda, kerna perdalanen kebaktian kami Minggu secara live streaming. Tuhan, mulai bulan 3 nari, tanggal 22 Maret enggo kami kebaktian secara live streaming. Bage pe seh wari enda, tetap denga kami live streaming. Janah tek kami, piga-piga bulan nari ke depan pe pasti banci denga kami ibadah secara live streaming. Erkite-kiteken virus corona, lenga idah kami ngadi i tengah-tengah bangsa kami enda. E maka Tuhan, ajarindu pe kami kerina si beluh, baik tenaga IT kami, gelah banci pe iaturkenna fasilitas-fasilitas i bas kami ngelakoken ibadah live streaming. Bage pe ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur perpuluhen, persembahen bulanen, si enggo nehkenca Kam si masu-masusa. Dingen arah persembahen enda pe reh belangna kinirajanNdu. Ertoto kami pe paksa enda nandangi perpulungenndu si itambahi Kam usiana 1 tahun, baik pribadi bage pe ulang tahun perjabun. O Bapa, meriah akapna erkite-kiteken tambah umurna, ersurak-surak ia man Tuhan. E maka tole tambahi keriahenna, gelah malem atena reh dewasana ia, bage pe keluarga si tambahi usia perjabunna pe semakin harmonis hubungenna ras Tuhan. Ertoto kami pe kerna pelaksanaan kebaktian PJJ, PA, bage pe Saitun Mamre, ras kerina si ilakoken i tengah-tengah gereja enda, i tengah-tengah persekutuan kami. Aminna gia kami secara live streaming, tapi tek kami, baik PJJ bage pe PA-PA kategorial, erdalan kerina alu mehuli. Bage pe Bapa ertoto kami, kerna perpulungenndu si kurang sehat, baik si pemulihen kesehaten, bage pe si rawat rumah sakit, bage pe si rawat i rumah, kerina Kam si mereken kesabaren, masu-masu tambar gelah malem penakit. Terutama ertoto kami nandangi nande Olive Sembiring beru Ginting, sektor Pilipi, si paksa genduari pe pemulihen i rumah, Kam si masu-masu tambar ras keluarga. Bage pe totoken kami kerna kekelengen kami si enggo ipelimikenndu anak ku tengah-tengah jabuna, e me si peteluken anak dilaki, e me keluarga Cornelis Tarigan, sektor Tesalonika, i bas tanggal 11 Mei ndai. Pasu-pasu anak ras nande, bage pe tambah keriahen keluarga. Bage pe enggo ipelimikenndu sada anak dilaki si peduaken i tengah-tengah keluarga Jutana Barus, sektor Betlehem, i bas wari Jumat tanggal 15 Mei. Enda pe malem kal ate kami. Erkiteken enggo itambahi Kam pe tuah kesangapen ku tengah-tengah keluargana. Pasu-pasu nande, anak, bage pe ras keluarga. Bage pe ertoto kami, Bapa, kebaktian pra pekan doa GBKP si nilakoken mulai tanggal 21, e me lit telu wari kari kami i tengah-tengah jabu kami. Kenca bage tanggal 24 pagi ilakoken secara live streaming i tengah-tengah Klasis Jakarta Kalimantan. Pasu-pasundu persiapen-persiapen si nilakoken runggun, bage pe si nehken katandu. Bage pe ertoto kami pelaksanaan kebaktian kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si lakoken kami i bas wari Kamis tanggal 21 Mei, tepatna jam 8 secara live streaming. Enda pe pasu-pasu, baik si nehken katandu, si ertugas, song leader, bage pe tenaga IT kami, gelah kerina pagi lancar bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto kami kerna pelaksanaan kebaktian anak KAKR GBKP Runggun Cijantung. Tuhan, ia pe denga tetap secara rekamen, tayang perdana i bas wari Kamis tanggal 21 Mei enda, enda pe pasu-pasu Kam. Gelah alu bage Bapa anak-anak kami pe bertumbuh imanna, bage pe anak-anak kami sabar ia nimai virus corona terhenti. Erkiteken anak-anak kami pe belajar dari rumah. Tentuna banci anak-anak kami pe selama enda bebas, tapi genduari ia enggo harus i rumah. E maka ajari anak-anak kami, gelah la ia stres aminna gia i rumah nari ia erlajar. Bage pe ertoto kami nandangi pelayan-pelayan kami bas runggun enda, pandita ras keluarga, pertua diaken ras keluarga, pertua diaken emeritus ras keluarga, guru-guru KAKR, pengurus kategorial ras pengurus sektor-sektor, kerina iendesken kami ku bas tanNdu. Gelah kerina persekutuan kategorial, Mamre, Moria, Permata, KAKR, bage pe ras Saitun, kerina ipasu-pasu Kam. Bage pe Bapa ertoto kami nandangi usaha ras perpulungenndu kerina, si paksa genduari mungkin lit denga banci lakoken kami usaha kami, lit deba enggo terhenti usaha. E maka ban kami, Bapa, pasu-pasu Kam usaha si dalanken kami, gelah banci pe ialoken kami rejeki bas Tuhan nari. Gelah sada bagin penampatndu e ibereken kami ka nandangi teman-teman kami, si kin man sampaten i bas runggun enda. Erdiakonia kami, Bapa. La lit sada pe perpulungen kami si la nggejapken keleng atendu, arah pangan, bage pe arah inemen, bage pe arah tambar ras vitamin. Kerina terlayani erkiteken diakonia. E maka tek kami, maka perpulungenndu pe bersorak-sorak, bersukacita. Ertoto kami gelah megegeh kerina perpulungenndu. Totoken kami pe masyarakat sekitar GBKP Cijantung enda. Maka Kam min masu-masusa, gelah radu ras kami notoken gelah perdalanen penanganen COVID-19 enda ratur kerina. Pemerintah kami pe banci pe iaturkenna, Departemen Kesehatan banci pe mengobati. O Bapa, rakyat Indonesia enda pe tertib kal kami kerina min ngikuti protap si enggo ibereken pemerintah kami, cuci tangan, pakai masker, la berkerumun, dingen di rumah, menjaga diri, bage pe kebersihan, tek kami, enda me protap si enggo itetapken pemerintah. E maka tertib kami, gelah lanai min bertambah kalak si menjadi positif corona i tengah-tengah bangsa kami enda. Bage Bapa, pepalem kam pe si genduari irawat i rumah sakit. Bage pe kam erbahanca si kerina warga GBKP belang-belang pelayanenna patuh ras tertib. Lalu bage kami banci jadi sira ras terang nandangi jelma si nterem. Wari enda pe temani kami, Bapa, ku japa pe kami lawes, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kami. Sentuhan kami, pegangan kami, bage pe dudukan kami, sterilken Tuhan, gelah kami pe la kena virus COVID-19 enda. Bage Bapa ertoto kami pe, pejumpaken ka kami bas minggu si reh, i bas ibadah-ibadah si ilakoken gerejandu. Malem ate kami, terpuji Kam, pasu-pasu song leader kami pe, ras bage pe kerina si muat bagin terselenggarana ibadah i bas wari enda. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Sibengketi perpadanen man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukur. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku. Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Ateku tetap setia man baNdu, Tuhan. Kam kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah, dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab ialokenndu kap kai si ipindondu man Dibata arah pertotonndu. E maka sipaguhi perpadanenta arah ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 492, ayat 1 ras si peduaken. Geluh si enggo iaturkenNdu, Kam me penggurunku. Susah ntah senang i bas geluhku, je turah gegehku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, tegu min aku, gelah malem ateku. Bere min aku kepentarenNdu, dalani geluhku. Ajari aku bas perbebenku, Kam kap tundalenku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, tegu min aku, gelah malem ateku. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si ngenanahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Satendang ibenaken. Paksa teneng enggo dung guna nutup kerina dahin-dahin pelayanenta i bas wari enda. Mari ras kita ertoto sekali nari. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, sisembah kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Bujur Tuhan, enggo erdalan, enggo banci erdalan kerina kebaktin kami i bas wari Minggu si badia, wari Minggu tanggal 17 Mei 2020 i bas wari enda si ibabai kemahenNdu pendeta kami Brahmana mergana. Tuhan, bahanlah gelah kataNdu si enggo sehken kemahenNdu banci ersuan turah, rurat, erbuah i tengah-tengah kegeluhen perpulungenNdu. Tuhan, ertoto kami man pendeta kami, Brahmana, gelah Kam tetap pakeken ia, berekenNdu kesehaten, pasu-pasu pelayanenna, bage pe bas kerina jabu, berekenNdu kejuah-juahen, Kam tetap si natang-natang kegeluhenna, gelah arah pelayanan si idalankenna arah sebagai ketua klasis, bage pe bas jabu Kam banci ia tetap pembarken beritaNdu si meriah, erbanca mbue kerina jelma i bas klasis Jakarta Kalimantan enda pe paguh bas kiniteken. Bage pe Tuhan, ertoto kami man anak-anakNdu si melayani arah song leader, bage pe multimedia, Kam tetap si makeken kerina talenta si enggo iberekenNdu man bana, gelah ia pe tetap bersemangat, ergiah-giah dalanken pelayanan enda. Kam masu-masu kegeluhenna, Kam si mereken kesehaten, kejuah-juahen i tengah-tengah kegeluhenna. Ndai enggo taruhkenNdu kami ku bas ingan kami, kami si melayani arah live streaming, bage pe teman-teman kami si erkebaktin i rumah, temanindu kami bas sada wari enda, kawalindu kami, tetap kami lit i bas mejuah-juah, tek kami i bas wari-wari si gelgel si enggo lewati kami, Kam si nemani kami, i bas wari-wari si reh enda pe Kam tetap jadi Dibata kami, si nemani kami, si mereken kejuah-juahen, si ngkawali kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Selamat hari Minggu. Juah kita kerina. Oke, selamat hari Minggu.